Helo, chroeso I gwers fideo ar data, gwybodaeth a gwybod, a mae hwn ar gyfer un ar gyfer tygau tyg a ych. Nawr, peth gyntaf mae ni angen edrych arno yw beth yw'r gwahaniaeth rhwng data, gwybodaeth a gwybod. So felly ni dechrau off gyda data, a dyma'r definiad fy'n hyn sydd yn y bocs fy'n hyn yw ddweud wrth ni beth yn gwmws yw data. Felly data yw ffeithiau neu ffigurau crai sydd ddim yn gwneud synwyr ar ben eu hunain. Iawn, ffigurau crai yn Saesneg yw raw figures. Iawn, a mae ganddo ni esiampl fy'n hyn o data crai, sef 85, 60, 65, 90. Nawr, mae'r ein jyst yn rhifau. Dyn ni ddim wedi rhoi rhywun mewn I gyd-destun eto, dyn ni ddim wedi rhoi rhywun mewn I context, dys neb wedi gweud I ni beth mae'r rifau hyn yn feddwl. Felly ar hyn o bryd, nid yw'r ffigurau yma yn meddwl unrhyw beth I ni. Maen nhw just yn ffigurau crai, raw facts, neu raw figures. A felly, os mae ddim cyd-destun I rifau, ni ddim yn gwybod unrhyw beth amdano'r ffigurau hyn o bryd, maen nhw wedyn yn data. Ond gall data yma cael ei brosesu er mwyn gwneud synwyr. Gallwn ni brosesu'r data yma. So, ar hyn o bryd, mae data yma yn 85, 60, 65, does dim cyd-destun. Ond gall hwnna newid I fod yn gwybodaeth, a dyma'r ail peth ni'n edrych yno yw gwybodaeth, information. Reit, os ni'n gwybod fod y rifau yma yn canlyniadau arholiad tygach eleni, wedyn maen nhw'n troi yn gwybodaeth, ni wedi rhoi cyd-destun iddo fe. So ni'n gwybod fod rhain yn canrannau. Iawn, ni'n gwybod taw 85%, 60%, 65%. A nhw yw canlyniadau arholiadau tygach eleni. Felly, o blaen ble oedd e'n data, achos ni wedi rhoi ymwneud I gyd-destun, sef arholiad neu canlyniadau arholiad tygach eleni, mae nawr yn troi yn gwybodaeth. Felly, definiad gwybodaeth, a hwn yn bwysig I cofio ar gyfer eich arholiad, yw fod gwybodaeth yw data sydd wedi cael ei brosesu I gwneud synwyr. Felly, ni wedi prosesu'r data yna mewn I canran a ni'n gwybod taw canlyniadau arholiad tygach eleni ydyn nhw. Felly, I dod yn ni i'r trydydd ran sef gwybod. Nawr, mae ganddo ni nawr canlyniadau y papur arholiad tygach sef yn hyn gyda ni. Ond nawr gallen ni gallen nawr dylwch hwn I mwy o gwybodaeth. So gallen ni gofyn cwestiwnau sef beth yw marc cyfartalog, sef yr afrid y dosbarth, a beth mae'r marciau yma'n gwneud I gweud i'r athro neu athrawes. So os ni'n gweithio mas y marc cyfartalog yn cael ei weithio allan, bydd y data hyn yn rhoi gwybodaeth defnyddiol i'r athro. Felly mae dealltwriaeth neu gwybod, knowledge o data yma yn gallu helpu'r athro gwneud penderfyniad trwy ychwanegu fanylion a reolau i'r gwybodaeth. Felly wrth edrych ar y canrannau gwahanol, gallen ni gweud mae'r data yn dangos fod rhai disgyblion wedi deall y gwaith yn dda ac mae dau disgybl gyda 50% neu o dan. Felly bydd angen gweithio gyda dau disgyblion yma. Felly, gwybod, sef y trydydd ran, yw ble mae'n bosibl gwneud penderfyniad trwy ychwanegu fanylion a reolau i'r gwybodaeth. Iawn, so gwahaniaeth yw, mae ganddo ni, jyst I mynd drosto eto, definiadau. Data yw ffeithiau neu ffigurau grau sydd ddim yn gwneud synwyr ar ben eu hunain, felly jyst ffigurau. Gwybodaeth wedyn yw data sydd wedi cael ei brosesu I gwneud synwyr. Felly fy'n hyn ni'n gwybod taw marciau arholiad tyg a ych yw hwnna. Ac yn trydydd, gwybod neu dealltwriaeth yw ble mae posibl gwneud penderfyniad trwy ychwanegu fanylion a reolau'r gwybodaeth. Felly ni wedi ychwanegu reol a fod... Ni wedi gweithio mas y cyfartalog,
a hefyd ni wedi dangos, ni wedi gwneud penderfyniad gan edrych ar y data. So fan hyn, ni'n gwybod taw gwybod hyn. Mae data yn dangos o drai disgyblon wedi deall y gwaith yn dda.